so welcome back to my channel Vira Riva, it's me Riva. And today's video aku mau buat tutorial original slime ini, by the way yang new ya. So without further ado, just let's get started. Alat dan bahan yang kalian butuhkan ada lime fox atau white glue. Sini aku pakai merek fox ya. Warna di sini aku pakai merah rose. Sabun apa aja ya, body lotion, gom, dan yang terakhir ada wadah dan pengaduk, iya pengaduk ini. Pokoknya pengaduk, oke? So ya, by the way guys, aku lebih nyaranin kalian pakai clear glue juga, cuman karena clear glue aku habis, jadi udahlah without further ado. Pertama, tuangin lime fox-nya secukupnya. Ini lime fox aku udah tinggal dikit guys. Ini udah. Di sini mau buatnya rada banyak. Enggak sih, nggak banyak banget, cuma ya udah. Nih, sorry guys. Di sini buatnya rada banyak kan. Sip. Nah, terus habis itu kalian ratain dulu, pokoknya kalian ratain dulu si boxnya. Nah, kalau udah rata kayak gini, baru habis itu kalian tambahin sabunnya dikit aja ya, dikit aja. Ini aku cuma pakai 1 sendok gitulah. Oke, nih aku mau tuangin dulu. Sip. Terus habis itu aduk hingga merata. Nah, kelihatan kan dia tuh kayak udah mau menggumpal, tapi kalian diamin aja. Habis itu kalau kalian mau tambahin puara boleh langsung, tapi aku nanti aja. Tambahin body lotion sedikit aja, jangan banyak-banyak juga, pokoknya sedikit. Oke, tuh aku ngasihnya juga gak terlalu banyak. Lalu kalian aduk lagi, kalian mix. Nah, kalau udah kayak gini, jangan dikasih air, oke? Dan yang terakhir langsung kita kasih gom aja, biar langsung menggumpal. Oke? Dah, nih langsung aduk hingga merata sampai menggumpal. Oke? Kalau misalnya belum menggumpal, ya udah. Ini udah kayak gini. Aku mau coba dulu ini udah jadi apa belum. Ini udah aku keluarin. Oh my god, ini banyak jadinya. Nih. Ini udah jadi, guys. Nah, terus habis itu kalian bisa bersihin pakai slime. Ini enak banget by the way slime-nya. Cuman kayak rada masih belum gitulah, masih setengah jadi. Nah, kalau misalnya teksturnya tuh kayak ada berenjel-berenjelnya kayak gini gitu, kalian bisa atasin dengan gom. Kalian tambahin gomnya dikit. Nah, udah, kalian mainin aja biar jadi enak, jangan kekerasan juga. Oke, ini teksturnya holdable dan stickinya cuma dikit doang gitu lah. Enak banget. Cuman ini karena ada gom-gomnya gitu, jadi kayak susah dimainin. Dan aku nggak tahu deh. Oh, ini stretchy guys. Enak, super enak buat dimainin. Pindah tempat ya di sini.
Kayaknya di situ ada air-air gitu lah, air-air nggak tahu lah. Dan kasih pewarna, jangan banyak-banyak juga, kayak dikit aja. Oke. Wait, kenapa ini ngeblur guys? Jadi kalau misalnya kalian tadi itu gomnya tuh kasihnya dikit aja dan banyak-banyak. Hasil tuh karena aku tadi ngasih gomnya kebanyakan jadi kayak gini. Jadi nggak terlalu stretchy dan rada nggak enak. Tapi ya udah. Nih jadinya warnanya keren gitu. Ini aku mau kasih lagi. Jangan terlalu banyak juga ya guys. Oke. Enak. So ya, jadi segini aja buat video kali ini. Semoga video ini membantu. Jangan lupa untuk klik like kalau kalian suka dengan video ini, subscribe ke channel aku, juga komen untuk video selanjutnya. Bye. See you in the next video.